Arkadaşlar merhaba. En son verdiğim boğaz gargarası tarifinden sonra bir tarif daha vermek istiyorum size. Bugünlerde böyle şeylere çok ihtiyacımız var gerçekten. Koronavirüsü deyip geçmeyin. O da en nihayetinde bir enfeksiyon. Boğaz enfeksiyonu için paylaştığım gargara videosunu izlemeyen arkadaşlar izlemenizi tavsiye ediyorum. Boğazınızda ağrı, acı, kuruluk vesaire varsa. Onun dışında şimdi size bal, süt ve tereyağı karışımını göstermek istiyorum. Öksürük için bu. Boğaz gargarasını yaptıktan sonra öksürük için bunu kullanacaksınız. Özellikle kuru öksürük, boğazı biraz yumuşatmak, daha doğrusu göğsü, ciğerleri biraz yumuşatmak ve öksürükten gece uyuyamayan arkadaşların bir nebze olsun daha iyi, daha rahat uyumalarını sağlayacak bir tarif. Hadi gelin şimdi hemen hızlıca anlatayım size. Bu arada hava harika dışarıda. Dışarı çıkamamak çok kötü değil mi arkadaşlar? Biraz sabredeceğiz, bekleyeceğiz ve her şey daha güzel olacak. Ben çok fazla yapmayacağım. Örnek olarak size göstereceğim. Sütümüzü cezveye alıyoruz. Kaynatıyoruz. Kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, bu arada vakit kaybetmeyelim. Balımızı çıkaralım. Arkadaşlar bal çok önemli. Şöyle ki bu bal konusu biliyorsunuz biraz karmaşık. Piyasada birçok bal markası, birçok değişik cinste bal var. Bu balın iyisini, kötüsünü, gerçeğini, sahtesini ayırt etmek için birçok yöntem var. Onları göstermeyeceğim şimdi ama bilindik yerden alırsanız balı, mümkünse tanıdık. Tereyağımızı çıkartıyoruz. Tereyağımız nerede? Tereyağımız şöyle, tereyağımız. Evet. Sütümüz kaynadı. Sütümüzü alıyoruz. Güzel bir fincana sütümüzü fincanımıza alıyoruz tabii ki de. Kaynayan sütümüzü aldık fincana. Arkadaşlar için. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz balı aslında ama çok fazla koymaya gerek yok. Bence koymayalım çok fazla. Tereyağını kirletmemek adına tereyağımızı da şöyle atalım içine. Bakın kaşığımızda hiç bal kalmadı. Afiyetle içiyoruz. Oh. İşte bu öksürükten kaynaklanan, boğazdaki enfeksiyondan kaynaklanan, boğazdaki kuruluk, ciğerlerdeki kuru öksürük, ciğerlerdeki rahatsızlık hissi, bunların hepsini gider. Özellikle yatmadan, uyumadan önce yaparsanız bunu çok rahat bir şekilde uyumanızı sağlar. Bu tarifimde bu kadar. Bu arada boğaz enfeksiyonu için hazırladığım gargara videomu da izlemeyi unutmayın. Buradan izleyebilirsiniz. Onun dışında lütfen videolarımı veya videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.